Diikoni wa Mwizi Archdeaconry erikushangwa omu bureeberezi bwa Ankole Diocese omu kubuurira kw'eriizooba obu baaba nibakuza ekiro kya Yakobo aha Saint James Cathedral Mbarara. Rev. Canon Danson yayehanangiriza Abakristaayo kukora ebirungi byonka na munonga baaba nibakora omurimo gwa Mukama. Eriizooba, Yohaana akakora emyaka mikye yaafa akaraka kufa, kwonka n'eriizooba naagambwaho. Naiwe noobaasa kuba ori omukyebezi, noobaasa kuba ori omuteezi w'enanga, noobaasa kuba oshange twakureeba waatwakira twabakiira twashemererwa. Naaba niinyija ngu twine obumwe bw'ekanisa ya Kristo omu biconco ebi twine, turikuhaana ekitiinisa kandi tarikwegomba ngu tushanise entaasa n'ei turikuruga n'ebi turikukora, kwonka twena turikumanya ngu buri muntu n'omuheereza wa Kristo. Kandi buri muntu yaaba naakora eki agyendereire kukora nk'aha mushororongo ogw'eikumi n'ena n'etaano guri, yaaba naakikora arikwetwara arikuheereza Ruhanga ekitiinisa, obwo nibwo turaayombeka ekanisa ya Kristo. Saint James Cathedral, niitwe twena abarikugiganyirwamu n'ebitongore byona ebirimu departments zoona ezirimu. Atyo yaahiga Abakristaayo kuheereza bagyenzi baabo ekitiinisa baaba nibaijuka ahabw'ebirungi byakozirwe Yakobo hamwe n'abandi abari nka Yohaana. Ogu yaayongyera yaahiga Abakristaayo kukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu baagira obumwe obw'ekanisa nibwo eraatunguukye. We Biishopu w'obureebezi bwa Ankole Diocese, Right Rev. Sheldon Mwesigwa yashaba Abakristaayo kureeba ngu baayegyekyerera Ruhanga ngu niwe mutambi wa byona. Kwonka twasiima Ruhanga ahabw'ab'eishe-emwe ababaija. Twasiima Ruhanga ahabw'engiri. Beitu omushaija ebi yaahurira mwabihurira? Beitu oku yaabaire ari mwakuhurira? Ee, narunyosire nimpurira obujurizi bwe. Kwonka Mukama Ruhanga ku akukomorora okuteera omukazi, habayo abakuteera abakazi okwo beitu? Wangi? Babayo? Eh, ebintu ka bigumire. Ah, haleluya! Mukama akamutambira amaarwa, yaamutambira obushambani, kandi yaagamba ekigambo ekyankwasa, yaagira ngu ku yaareebire okuhaba kw'ishe, Okuhabisibwa kwa ishe we yaayegire eki yaayegamu, yaanyutsya yaanyutsya tata akaba naanywa amaarwa munonga. Akaba ari omunywi w'amaarwa gaamuteeganisaga. Naanye naakura ningira ngu tindinywa maarwa, amaarwa ahabw'okuba gakateeganisa ki? Tata. Ntakajunirwe. Ku orireeba ekintu kibi kiri omu yaaba n'omuzaire waawe yaaba na Mukama naabaasa kukikozesa nangwa n'otakajunirwe. Nyowe nkagarukaho ntakajunirwe n'okujunwa. Kwonka abandi nibagira itwe agaitu gari omu shagama. Na shwenkuru akananywa, na tata akananywa, itwe obushambani obwaitu mbwenu ekyo tukakiheza kare kiri omu shagama kikahwa. Ah, hoona amazima. Mukama asiimwe. Ago nigo twatukwiniire omu kicweka kyaitu kya.